Сампиловай нэрэмжэтэ музейн харагшад болон һайн дуратад хэды сагай туршада мүнгэн жасын зүйлнүүдые хараха арга үгы байгаа. Тэрэ үзэсхэлэн дэлгэгдэдэг зал һэльбэн шэнэлгэдэ ороо һэн. Мүнөө заһабарилгын удаа мүнгэн зал одоошье үүдээ сэлиннэбэ. Бата-Мүнхэ Чимитов Буряадта мэдээжэ уран дарханшье һаа, эндэ ерэжэ, урданай гоёолто болон бүтээлнүүдые хараад, һайхашаан гоёшооно. Тэдэ хэһэн юумэнүүдые би мүнөө хараад, ехэ бэрхэ дарханшууд байгаа гэжэ һананаб. Урданайшье. Тэгээд урданай хэһэн юумэнүүдые харахада, хуу прикладной хэрэгтэй юм. Эрэ хүнүүдтэ харахада, хутага даа, тиимэшье кресало юумэншье һайн гоё, тиигээд хуу хэрэгтэй. Хутагашье рабочий. Тиигээд эрэ хүнэйшье тиимэ, ну, как утилитарный вещь гэжэ нэрэтэй байна ха юм даа. Тиигээд эмэгэй хүнүүдые харахада, үшөө гоё. Энэ үзэсхэлэндэ 19-дэхи зуун жэлэй олондо мэдэгдээгүй урашуулай болон мүнөө үеын мэдээжэ уран дархашуулай бүтээлнүүд дэлгэгдэнхэй. Мүнөө эндэ оршон үеын дархашуул ерэжэ, урданай гоёолтонуудай түхэл харан, ехэл һайхашаана. Удаадахи ажалдаа жэшээ болгон хэрэглэхэеэ адаглана. Мүнгөөр дархалдаг зон үсөөн боложо байна мүнөө. Тэрэл урданайхяар хэдэг зон бии, тон урданайхяар. Би дархалхадаа хутагануудые, буряад хутагануудые, традиционно хутагануудые. Тиигээд һамгадай гоёолто хэхэ юм аабза даа. Тэрэл мүнгөөрөө. Тээ энэ урданай дархашуулай юумэ хараад лэ, тэндэһээшье абахаш даа, тиигээд шэнэ юумэ һанаад, оруулхаш даа тэрэ ажал соогоо. Энэ жасын суглуулбари яһала баян. Эндэ дэлгэгдэһэн буряадуудай урданай гоёолтонууд үшөө совет үедэ суглуулагдаһан байдаг. Даруулга, һанжуурга, хутаганууд, томонууд олон дабхар гуу, бугаагууд, бэһэлигүүд, дэнзэ гэхэ мэтэ олон зүйлнүүд эндэ хадагалагдажа байдаг. Тэрээнһээ гадна энэ үзэсхэлэндэ Цыренжаб Сампиловай «Свадьба хоринских бурят» гэһэн һубарилай зурагууд, 19, 20-дохи зуун жэлэй фото зурагууд мүн лэ дэлгэгдээ. Серебро у нас со всей Республики Бурятия. Есть даже у нас и западные примеры, но их меньше. А в основном у нас ножи, эти женские, мужские украшения. Дархан хүн гээшэ ямаршье арадта хүндэтэй хүндэ тоологдожо ябаа. Тэрэнэй ажал хэзээдэшье һонирхол татадаг, мүнөөшье татаһаар байдаг. Илангаяа манай буряад арадта дархан хүниие тэнгэриин хүн гэжэ нэрлэдэг. Тэдэнэй мүнгөөр бүтээһэн зэмсэгүүд мүнөөшье болотор үдэр бүри шахуу хэрэглэгдэжэ, зүүлтэ гоёолтонуудынь хүн зоной бэе шэмэглэжэ ябадаг юм. Мүнгэн гээшэ буряад арадта ганса үнэтэ түмэр бэшэ, харин ариг сэбэрэй болон һайн һайхан зангай тэмдэг гээшэ. Тиимэһээ тус үзэсхэлэнгэй удха буряад арадай ёһо заншал дээрэ байгуулагдаһаниинь ехэ баярламаар байна. Александр Цыренов, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ.